Jawatankuasa Pegawai Masjid dan sukarelawan masjid serta tuan-tuan hadirin hadirat sidang jemaah yang dirahmati Allah. Di malam ini kita tazkirah ringkas sebelum solat tarawih. Di malam esok, dalam malam esok kita solat tarawih dan kita berhenti untuk tazkirah. Di malam pertama ini tak puasa lagi. Dia baru niat Ramadan. Jadi dia harap yang duduk berdiri dalam di luar sana boleh masuk ke depan, insya-Allah. Masjid kita boleh muat untuk jumlah yang ramai. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah 183. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Jadi ayat ini turun selepas Nabi hijrah ke Madinah. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, kutiba alaikumus siyam, telah difardukan ke atas kamu berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Di mana telah difardukan kepada umat-umat terdahulu. Mudah-mudahan Ramadan ini melahirkan takwa. Jadi alhamdulillah malam ini malam pertama tak puasa lagi. Jadi limpahan Ramadan, nikmat Ramadan, sayyidus syuhur, bulan maghfirah, bulan Al-Quran dan macam-macam disebut terhadap Ramadan ni, yang hanya datang setahun sekali. Daripada 12 bulan, sebulan diuji dengan Ramadan, dengan yang membakar maksudnya. Maka insya-Allah moga Ramadan ini kita belum pasti kita akan jumpa Ramadan akan datang. Jadi tuan-tuan, saya mengajak diri saya dan seluruh anak karya sekalian. Jadi saya bagi pihak Masjid An-Najah, seluruh pegawai jawatankuasa dan juga seluruh petugas-petugas masjid mengucapkan ahlan wa sahlan ya Ramadan, mengucapkan selamat menyambut Ramadan kepada seluruh anak karya. Moga kedatangan kita pada malam ini bukan hanya untuk sebagai pesta. Mudah-mudahan istiqamah ini akan berterusan. Tuan-tuan, ulama dah kira dengan ilmu bahawa umat, suatu umat itu pusingan umat itu sekitar 1500 tahun ya. Jadi ulama kira dengan ilmu, walaupun ini bukanlah kiraan tepat, tapi ulama kira daripada tengok sejarah umat-umat terdahulu pusingan dia 1500 tahun. Kita hari ini sudah 1437 dan dicampur dengan 13 tahun Nabi duduk di Mekah, maka 1450, 13 tahun. Jadi 1437 campur 13, 1450. Maka kalau perkiraan ini betul, dunia ni nak kiamat 50 tahun lagi. Tapi bukanlah teori yang betul. Qul innama ilmuha indallah. Katakanlah bahawa ilmu pengetahuan tentang kiamat ini hanya Allah saja tahu. Tapi ulama bukan orang macam kita. Berdasarkan tu, makna dia kalau teori itu, kita ni yang duk ada ni mungkin mati dulu sebelum kiamat. Ataupun generasi yang muda-muda ni mungkin dan jumpa Dajjal. Tak jumpa Dajjal, Dajjaluna kazzabuna. Dajjal palsu terbit banyaklah. Ayah pin terbit, macam-macam. Rasul Melayu terbit, apa Tuhan Harun terbit. Semua ada pengikutnya. Itu ni Nabi sebut Dajjaluna kazzabun. Jadi kita dah bertemu dengan Ramadan. Man fari'a bidukhuli syahri Ramadan. Nabi sebut siapa yang gembira, seronok ni nak sambut Ramadan, seronok kerana datangnya bulan Ramadan. La ya'lamun nas ma fi Ramadan. Kalaulah manusia ini mengetahui akan istimewanya Ramadan, la tamanna an takuna syahran sanatan. Nescaya mereka impikan bahawa sebulan Ramadan ini jadi setahun. Biarlah setahun ini semua Ramadan. Kalaulah manusia itu tahu. Tapi Allah pun sebut ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman. Mana dia orang tak beriman? Bulan ni bulan yang menakutkan. Duk fikir esok ni nak beli nasi kandar tak mana. Kampung Selamat buka lah esok. Padang Serai mungkin dia hormat lagi sehari dua. Nampak? Tapi macam tu lah. Maka dia duk terfikir lah ni bulan memeritkan, bulan gastrik penuh. Bulan nak beli tang mana. Sebab itu puasa ini dipanggil ibadat sir, ibadat rahsia, ibadat yang orang tak boleh tahu. Dia boleh makan di mana dah, beli tang mana dah, makan kelapa sawit manakah, dia boleh balik berlakon di rumah. Esok ni, oh tak larat lah. Bini kata abang, oh aku tak larat lah puasa. Hanya tibai. Macam mana lah. Tu yang kata sir tu. Dia boleh tak puasa, tapi dia tak larat lah. Suruh anak habis beli. Sagi masa buat kat puasa, dia pun sapu dengan anak. Tu yang kata rahsia tu. Anak puasa, pak tak puasa. Jadi banyaklah. Esok mulalah. Esok pada orang tak puasa lah. Sebab ini bulan menakutkan bagi orang munafik. Malam ni penuh lah. Tak tahu lagi. Maka kita harap bahawa kedatangan kita dengan Ramadan ini, malam ini semua terbuka. Terbuka. Rasa nak mai. Hebatlah. Tak ada macam ni. Macam ni hari Jumaat ya. Nampak tak? Dan esok subuh pun biasa macam tu lah, penuh ruang ni. Nampak tak? Dia kurang sikit. Malam ni macam malam ini bagaikan sembahyang Jumaat. Tapi besok dia kurang sikit, dia, tapi lebih banyak daripada hari-hari biasa. Esok penuh ruang ni lah. Malam ni dia penuh sampai ke belakang sana, tengok penuh sampai. Tapi esok dia kurang sikit subuh. Maka dia penuh sampai ruang ni. Jadi tuan-tuan, siapa yang man fariha bidukhuli syahri Ramadan, siapa yang gembira dengan masuknya bulan Ramadan ni, kata seronok, inilah bulan pengampunan, bulan Al-Quran, bulan dibukakan seluas-luasnya pintu syurga, bulan ditutup pintu neraka, bulan wasul silati syayatin. Hadis yang paling popular bulan Ramadan ni, idza dakhala syahr Ramadan futihat abwabul jannah. Bila masuk je bulan Ramadan, dibukakan pintu syurga. Malam ni buka lah ni. Wa ghuliqat abwabun nar. Ditutup akan pintu neraka. Wa sulsilatis syayatin. Dirantai, ditangkap, dibelenggu akan syaitan. Tapi esok lepas tu kita baca surah Abang, yang ni ditangkap tak puasa, tahun ni ditangkap tak puasa. Tu syaitan mana pula? Jawab sendirilah tuan-tuan kan. Manusia bila dirasuki syaitan, dia lebih jahat pada syaitan lah. Baik. Jadi tuan-tuan, lau uzinallah, satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebut lau uzinallah lis samawati wal ardi an tatakallama. Kalaulah Allah izinkan kepada langit dan bumi ini boleh bercakap, boleh berbicara, apa langit dan bumi akan kata? La basyarata. Nescaya mereka akan cakap berita yang gembira. Apa dia? Man sama Ramadana bil jannah. Apa berita gembira yang langit dan bumi itu akan cakap? Kalau mereka diizinkan Allah untuk cakap, mereka akan khabarkan kepada kita satu berita gembira. Man sama Ramadana bil jannah. Barang siapa berpuasa Ramadan dengan sebenar-benar puasa, Allah akan bagi kepada dia ganjaran syurga. Jadi tuan-tuan, ini akhir zaman. Yakunu fi akhir zaman mautul fuj'ah wa mautun syadid. Nabi sebut akhir zaman ini, nanti di akhir zaman berlakunya kematian-kematian yang pelik-pelik. Hari-hari berlaku kematian pelik-pelik. Wa mautul fuj'ah dan wa mautun syadid, dan juga kematian yang dahsyat-dahsyat. Kita tengok hari-hari kemalangan dan sebagainya, kematian-kematian yang dahsyat. Duk pi bawa alat tolak traktor jalannya di mana, maka dah cuti semua, tuan tokeh sendiri bawa kemarin, berita kemarin, bawa alat penggelek jalan nak buat minita di mana, sebelah mana, Kulim kan. Tiba-tiba terbalik, mati pelik-pelik semua, terbalik tindih dengan traktor-traktor dengan mesin tu. Maka kematian-kematian ni, putus kepala, putus kaki dan sebagainya, tersangkut tanuk, tersangkut sini, semua adalah tanda-tanda akhir zaman. Jadi tuan-tuan, kita ni umat akhir zaman. Maka tak ada dah umat selepas ini. Maka marilah kita rebut kesempatan Allah pergi peluang kita hidup sampai jumpa Ramadan tahun ini. Kerana mungkin kita tak jumpa lagi Ramadan akan datang. Ada orang tak sempat jumpa Ramadan, malam pun ada kematian. Tiap-tiap hari ada kematian di kawasan kita ini. Ada kematian itu bila-bila boleh datang. Mungkin hari ini niat malam ini nak sambut Ramadan, tak dan sambut Ramadan, jaga-jaga pagi esok bini panggil nak makan sahur, tengok-tengok lah kerah dah. Mana nak tahu? Mungkin kita maka kita dah bertemu Ramadan. Man adraka Ramadan, siapa jumpa Ramadan ni, bulan pengampunan, bulan maghfirah, bulan Allah bagi seluas-luasnya pintu pengampunan. Tetapi falam yughfarlah, Nabi kata jumpa Ramadan tapi falam yughfarlah, hak geng tak puasa duk tak puasa situlah, geng tak main masjid, tak main masjid itulah, tak main situlah. Maka Allah kata, Nabi sebut ab'adahullah, orang kalau dah jumpa Ramadan tapi Ramadan itu tidak memberi kesan apa, tak boleh mengampuninya, tak jadi apa, hati yang kerah itu duk kerah itulah. Hat yang duk fikir besok nak beli tang mana pula ni, besok nak pukul berapa, nak masuk kok mana, pintu mana, esok geng plastik hitam pun akan mula bergerak besok ni. Tu. Maka macam-macam kerana tak mau puasa ni. Baik. Jadi man adraka Ramadan, Nabi sebut barang siapa jumpa Ramadan falam yughfarlah, Ramadan itu tidak memberi kesan, tidak mengampuninya. Maka Nabi sebut ab'adahullah, orang ni dia akan lagi jauh dengan Allah. Kalau dah jumpa bulan Ramadan pun tak jadi apa juga. Ab'adahullah. Wa qala Jibril. Jibril ni malaikat. Malaikat pun qala Jibril amin amin amin. Bila Nabi sebut macam tu, siapa jumpa Ramadan, Ramadan tidak mengampuninya, maka dia ni lagi jauh dengan Allah. Jibril pula sahut amin amin amin. Nabi Jibril pula kata amin amin amin. Ya, maknanya mengaminkan, minta celakalah kata orang yang jumpa Ramadan. Jadi saya mengajak diri saya dan seluruh tuan-tuan anak karya sekalian, marilah. Jadi tuan-tuan, malam ini kita dalam jumlah yang ramai. Ibu-ibu pun ramai bawa anak, jadi ambil lah. Jadi yang bawa anak itu harap duduk dekat dengan anak. Kita tak mau nanti kita mak duduk depan, anak duduk belakang, sekali dia lari lintah depan orang semayang. Maka kita main nak buat ibadat, orang duk maki anak siapa ni. Jadi jagalah kan. Jadi kita masing-masing ambillah peran itu. Dan insya-Allah mulai besok kita akan mula edarkan bubuk lambuk. Tahun ni kita buat banyak lagi dengan sumbangan daripada tuan-tuan. Jadi kita sentiasa mengalukan sumbangan-sumbangan daripada tuan-tuan. Bila ambillah Ramadan tak, yang kata bulan maghfirah, bulan orang buat kebajikan, maka tinggal beberapa hari ya yang kosong untuk yang sponsor buka puasa. Tuan-tuan tu peluang kami tak ada lah. Ada bubuhlah duit dalam tabung tu untuk zaman berbuka. Banyak lagi sumbangan-sumbangan yang insya-Allah kita akan agih. Cuma bulan ini kita berhentikan dulu tabung kebajikan kita. Yang tuan tengok mana ada tabung kebajikan tak ada. Tahun ni kita berhenti, kita buh tabung Ramadan. Tapi tabung kebajikan itu kemarin pun kita dah bagi kepada 9 penyumbang. Kita lebih kurang RM300 lah. Duit tuan-tuan lah tu. Alhamdulillah masjid kita walaupun bantuan orang tak bagi apa, tapi alhamdulillah barakah daripada anak-anak duk mengaji siang malam di masjid kita dengan kuliah dengan, maka duit tuan-tuan lah RM1 ada buah tu. Alhamdulillah. Tabung kebajikan kita pun masih ada berapa belas ribu yang kita akan edar, kita akan agihkan kepada setiap penerima tiap-tiap bulan. Jadi tuan-tuan lah kena maklumkan, jiran saya tak susah, jiran saya mai beritahu. InsyaAllah kita pergi buat siasatan dan kita akan bagi. InsyaAllah. Jadi bulan ni kita tutup tabung tu, tapi penerima tetap 9 orang. Kemarin kita dah tu. Maka tuan-tuan duk ada, kita asingkan ini tabung kebajikan dan sebagainya. InsyaAllah alhamdulillah. Dengan barakah daripada Allah. Allah sebut lau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kiranya ahli qaryah, anak orang setempat itu beriman dan bertakwa kepada Allah. Allah sebut la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Nescaya kami akan bukakan bagi mereka keberkatan daripada langit dan bumi. Dan alhamdulillah saya dapat rasakan masjid kita ini masjid yang barakah. Jadi kita boleh buat. Jadi kita bentangkan kepada anak qaryah itu, tahun ni kita menguruskan pendapatan hampir 1 juta ringgit. Nampak RM1, RM1, RM1 lah. Tapi sebenarnya masjid kita ni ranking juta-juta lah tuan-tuan. Masjid tak elok lah, tak elok pun tak apa. Masajiduhum amiratun wa yakharabun minal uda. Akhir zaman kita masjid elok, tapi apa pun tak ada. Mengaji apa pun tak ada. Kita alhamdulillah masjid sambung sana sambung sini lah. Macam mana? Masjid kita orang tak bantu apa, minta pun orang tak bagi. Tuan-tuan lah pakat bagi seorang RM1, seorang RM1. Tapi alhamdulillah rezeki kita tak, kita boleh uruskan sampai ratus-ratus ribu ni. Jadi insya-Allah apa banyak lagi yang kita perancangan kita akan datang. Jadi saya mengambil kesempatan sempena Ihya Ramadan ni, sempena sambut sempena Ramadan, marilah kita azam dalam diri kita yang jarang-jarang main masjid. Insya-Allah pagi esok saya main Ustaz. Kita janji pada diri kita, inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Sungguhnya sebab itu dia ada waktu imsak tuan-tuan. Waktu imsak ni Nabi suruh baca Quran sekitar 50 ayat. Maka Allah sebut inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Sungguhnya bacaan Quran di waktu pagi ni, waktu fajar ini, kana mashhuda. Sautun yuhibbu Allah. Ada 3 suara yang Allah sayang, yang Allah suka. Yang pertama, sautud dik, suara ayam jantan. Apa kena mengena? Fa innahu yu'aqidhu lis-salah. Ayam jantan dia tak kukuk ikut suka ya. Dia akan pukul 3 pagi, 4 pagi, 5, dia cukup jam ya. Dia suruh kita bangkit tahajud dan sebagainya. Nampak tak? Jadi suara ayam jantan ni Allah buat kat dia fitrah dia macam tu. Dia tak gila ikut suka tengah-tengah malam duk kukuk pakai paling dengan tongkoi ya. Nampak tak? Tak, dia dah. Saya bela ayam di rumah saya. Tepi dinding saya ada ayam. Nampak? Dia gerak tengok, oh hang bagus tau. Hang bangkit pukul 4, pukul 3, pukul 4. Kalau tak sembahyang, bangkit sembahyang. Jadi yang kedua, sautun apa yaqra'una al-Quran, suara orang baca Quran. Jadi bulan mana kita nak boleh baca Quran banyak? Bulan ni lah. Kemudian yang ketiga Nabi kata sautun yastaghfiruna bil ashar, suara orang yang minta ampun kepada Allah di waktu sahur. Jadi musim lain tak ada sahur. Jadi musim ini kita akan bangun, musim bulan Ramadan kita bangun sahur, maka ambillah kesempatan mohon keampunan kepada Allah. Jadi insya-Allah moga pagi besok kalau macam ni punya cerita, siapa pun orang tak berani lah. Kita nak bentangkan RU undang-undang pun siapa tak berani lawan kalau tengok ni. Tapi kalau orang tengok umat Islam, masjid pun tak benar. Masjid berharap bulan Ramadan tu pun takat 3 hari lah kan. Boleh tak main tak? Maka siapa pun tak heran apa lah. Orang boleh buat main-main saja dengan undang-undang Allah. Dan kalau fikir apa kena mengena dengan apa? Undang-undang hak kita nak bentangkan ini bukan ada kena mengena dengan bukan Islam. Tapi orang tengok pasal apa? Pasal tak ada kekuatan apa. Main masjid pun bulan Ramadan ya. Main masjid pun hari Jumaat ya. Jadi saya mengajak diri saya dan tuan-tuan, semoga besok pagi kalaulah jumlah macam ni orang tengok keluar macam kelkatu, orang kita pi berdiri depan musuh Islam boleh lari dengan yang tu ya. Jadi renungkanlah, kita bukan semakin mungkin muda. Nabi sebut umri ummati sittin wa sab'in, purata umur umatku sekitar 60 ke 70 ya. Dan mati akhir zaman, mati yang dahsyat, mati yang pelik-pelik dan mati yang dahsyat. Jadi sekadar itu dulu renungan untuk malam ini sebagai pembuka tazkirah kita. Malam itu kita semayang dulu, kemudian kita semayang, kemudian kita berhenti dan kita Tuan-tuan, tuan-tuan duk tikai lah 28 ke 20 apa, mufti pun tak keluar fatwa, dia cuma bagi kelilingnya, dicadang, digalakkan supaya bayang buat 20 lah. Tapi kita kalau sembahyang 20 pun tak ada orang juga, lari balik habis gitu ya. Pak pun lari lah, malam ni tak sembahyang tak lari ya. Malam itu pak pun lari lah. Hak baki 4 pun tak buat pun di rumah pun. Nampak? Jadi tuan-tuan duk tikai lah, pasal kami main nak sembahyang orang nak buat tazkirah lah apalah. Kalau buat 20 pun tak ada orang apa tu lah. Umat akhir zaman ni. Mana? Jadi rasa tak puas hati balik sembahyang di rumah lah. Apa nak susahnya Ramadan. Jadi tuan-tuan, insya-Allah kita akan buat seperti biasa, kecuali dari keluar fatwa kata haram, tak boleh sembahyang. Kena sembahyang 20, tak ada. Mufti pun cuma bagi surat keliling kata dicadangkan gitu ya. Jadi kita dah rancang lah nak buat macam lah. Mana tahu tahun depan kita buat tazkirah sembahyang 20. Pada muka semua kan. Baik. Jadi yang baik daripada Allah SWT, yang satu kelemahan-kelemahan saya mohon maaf. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.